İlhan, yanınızda ben olmasaydım Hümeyra ile başka türlü konuşurdum. Uzatmayalım istersen. Bu ne demek oluyor Gülay? Eski defterleri açmayalım, boş ver. Gel oğlum. Günaydın. Günaydın aslanım. Günaydın. Dün mükemmel bir iş çıkardın. Hem bana para kazandırdın, hem de İskender'i korkuttun. Oğlum, gece uyudun mu? Her zamanki gibi anne. İskender, kızının kendi isteğiyle benim havuzumun kenarında oturduğunu bir bilse, görse, duysa... iştahtan yemeden içmeden kesilir. Kesilmiştir de zaten. O topçu Hakan'ı okuttuğumuz da iyi oldu. Bu gelen kadın kimdi baba? Gençliğimizden biri diyeceğim. Annenin yaşı çıkacak ortaya. Kadının kocası babanın arkadaşıydı. Öldürdüler. Kadın bir çocuğuyla kaldı ortada. Bir daha da evlenmemiş. Adam kimdi? Yani kadının kocası. Eren Karabulut. Cihangir, sen İlhan Tepeli'nin oğlu değilsin. Tepeli seni yanına alıp büyüttü. Babanın katiline baba diyorsun. Hani eski hesap kabadayılardan diyeceğim. Ama artık öyle şeyler kalmadı biliyorsun. Eren böyle bir oğlandı işte. Yok canım, ne kabadayısı. Aklını kullansaydı böyle telef olmazdı. Kadın ne istiyormuş? Hümeyra, oğluna iş arıyormuş. Cihangir yardımcı olur. İlgilenir dedik. Hapisten yeni çıkmış. Hırlı mıdır, hırsız mıdır? Bir bak istersen. Eğer aklına yatarsa alırsın yanına. Yok olmadı, yani ticaretle uğraşıyoruz. İlla yanımıza alacağız diye bir şey yok. Ama tabii yine de kadıncağız kapımıza kadar gelmiş, bizden bir şey istiyor. Yardımcı olalım. Gülay, ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Evet İlhan. Bu Eren senin ortağın mıydı baba? Yok canım. Ben adam belalının teki. Öyle serseri mayın gibi dolaşıyordu ortada. Kim öldürmüş? Ya lafı çok oldu ama aslında kim vurduya gitti. Biz annenle Kıbrıs'ta yaz tatilindeydik. O arada olmuş. Ben onun birkaç işini sürdürdüm. Bu nedenle İlhan öldürttü bile dediler. Yok canım, daha neler. Yani öyle bir şey olsaydı karısı kapımıza kadar gelir miydi? Milletin de ağzına laf lazım yani İlhan. Ya. Peki bu Eren öldürüldüğünde İskender bizimle mi çalışıyordu? Sen neden bu kadar çok soru soruyorsun oğlum? Aklıma takıldı baba. Yani Eren Karabulut konuşuluyordu. Ben de merak ettim. İskender Eren öldürüldüğünde İstanbul'a gelmemiş bile olabilir. Çok eski bir zaman. Bu İskender de Eren de evlerden ırak olsun. İşim olmaz. İkisini de koy bir çuvala. Sonra salla salla vur duvara. Boş ver. Efendim İrem. Neredesin, bir konuşalım. Yarım saat oradayım. Bu Katarlı benim kara kaşıma, kara gözüme olmuş? gelmiyor. Tansiyonum çıkmış. Konuşacağım anne. Şikayet iştah kaçırır oğlum. Senin durumun meydanda. Bu kız daha yolun başındayken ne olacak bana vay vay diyorsa... vay ki vaylar bize. Bak ne olacak sana anlatayım. Bugün yarın seni yanına çağıracak. Ve sınayacak. Seni temin ederim ki ayrılalım diyecek. Ben böyle yapamıyorum falan filan diye kıtır atacak sana.
Seni seviyorum ama olmuyor. Öyle diyecek. Hem çekecek hem bırakacak. Bu söylediğimi unutma, tamam mı aslanım? Bu gelen kadın Hümeyra. Bana mı gelecek oğlu için? Yok. Oğlu gelecek sana. Öğleden sonra depoya gelsin dedik.